joining pandao phai manjak phaimani bagwi. Tini chini Agartala je Aguli hao, Aguli hao je tongnai chini buma bodol rok, ADC amchoini voter rok, tini o jaga thansani marino hamjagwi borok buma pal khai phailaiwi tini bubagrani o thansa ni naharmungno hamjagwi borok kha bai khuk bai borok bubagrano phan manjuna phaikhe. Agini simino borok raja bai bo tongo, bubagrani bagwi samung khai tongo. Hai phano tini nahai salo borok media ni bwskang phai sana muchung kha je bubagra chwng bwrwi buma bodol rok je Aguli phai tongphainai rok bubagrani bagwi chwng samung khainai. Chini nok hukni samung tongma rokno poino yakarwi o bubagrani thansani lamao kwplai khlaina bagwi, success khaina bagwi borok tini phailaijak. Aboni bagwino chwng tini oro borokno media bwskango saklaina ni hwnwi chwng tini achukjak. Tamoni hwnba borok agini simino joto samung bwtang tangthani kiba choba khaitini, chwng protest khaitini, hunger strike khaitini, CAB, CAA, a movement rogo khaitini, Ujjayanta Palace ni rename bumung swlaina phuru rogo andolon mane khlai phaijak, protest khlai phaijak o bwrwi rokno, o buma rokno tini teibo bubagrani o thansani mario bwskango phaiwi teibo samung bwtang tangna bagwi borok tini swmai tanglai phailaijak. Tini o jagao jotoni bumung sana hwnkhe tobo belai khe kolokma, tom khai chini oro tongo 118 bumarok oro phai, oro chwngno wngkha bumung rw phaijak, jeta borok tini swmai tangkha, bubagrani thansani mario borok samung khlaina hwnwi. Hwnkhe aboni bagwino chwng borokno belai khe hambai ma rwo, tamoni hwnba borok ni je naharmani, je borokni je muchungmani, chwng jotono sai mano. Bwrwi bosongrok judino rakha wngkha khe dophao borok swlai tubui mano, borok change khai tubui mano. Mwnakno borok pohor tubui phai mano. Chwng nugui tongo, chini Manipur rogo, chini tai alada state North East rogo bwrwi rok bwswk active role nawi, bwrwi rok bwswk bwskango aguk phai borok success wng. Aboni bagwino chwng tini puito khlaio je chini bwrwi rok, je chini buma rok, je bubagrani thansano naharwi je phainai rok, borok agini simino choba khaijak, tabukbo obo hai kheno borok teibo kwrak khai choba khaiwi, teibo bongni tini nukjak phaimani bisingtwi teibo bwrwi tei buma rok je oro phai manju phai kho borokno bo borok o tini press conference ni through twi borok borokno koktwng rohoro, hwnkhe borok sao teibo buma rok phai tongo, tamokhe tini jora komni bagwi tini sokhe manliya, aboni bagwino borok tini je oro phai manjak phaikhe 118 jona borok, borok kha bai khuk bai khe samung tangna hwnwi. Hwnkhe ang tabuk koinai bongni bisingo khoroksano kisa kok narwkna bagwi. O achukjaknai khe, achuknai khe, achuk, achuk. Chini Tiprasa reporter rokno belai belai no hambai rio, phung kwchango tang khe chini bagwi jora rimani bagwi. Chwng oro o Agartala o phaimani to jotono tongo buma rok, tophano age to buma bodol no kwrwi, tophano chwng buma bodol khalaikha, tini chwng Maharaja no hamjagwi. Chwng tini buma bodol rok oro phailai jotono, hwnkhe chwng phainai rok 118 jona tongo, chwng oro joto town ni borok rok tongo. Aro tongo. Recording. Ulo busidi, Robin, Robin. Nongni bisingtwi chini je o chongmano saklai rinani chubama bagwi. Aiya, side side sini. Chwng oro buma bodol wngwi raikha tei chini logi chini family jotono tuna bagwi chwng kok rikha nongthani tei kha bai khuk bai chwng Maharajno hamjago tei chwng bini uansukmano hamjagwino chwng o samungno tangna hwnwi kha bai khuk bai swmai tangwi chwng phailaijak oro tabuk. Erpore chwng oro je tongnairok jotono jajani para ba jajani nogo thangwi, jajani jaiti gusthini thangwi chwng sawi chwng tuna bagwi ready. Hambai. Bodolni mung no Buma Bodol na? Buma Bodol. Buma Mothani mung. Buma Motha. Buma Motha da? Puilano chini media chini borok rokni bagwi belai kheno hambai tei phung kwchang khe tongni bagwi no. Hwnkhe ang tai borok phai manjak khani dada Ranjit tei dada Anthony no ba belai kheno hambai. Tamani hwnmale, ang tini bwrwi motha, buma motha hwnwi phaimani. Je Maharaja je chini Tiprasa rokno obo hai khe chini borokno mane ukunani ukuna, ukunani ukunani thumwi nai je chwng bwrwi bai bwrwi kunu somoi connection kwrwi, mane jani jani paribarik somosya ni bagwi bo tongo. Bwsa bwtwi ni jwngjal wngwi chwng kuthum laimani, tini chwng oro kuthum laijak belai kheno khatungjak. Mane poroborti somoyo chini yapri setani bo chwng buma rok obo hai kheno chwng kwthaui thansa khlaiwi chwng jate obo hai kheno bubagrani bagwi chwng joto din chini lakma tongsak chwng swmaima tanglainai kok khai hai se. Chwng oro chwng bubagrano hamjak kaham khaima simi baiya. Nini bwkhano bo nwng bubagrano nwng pura khulogwi nwng khiklai ma rinai je ani bwskangni yapri o ang bubagrani bagwi thwi pan mano, thangwi pan mano, chwng kintu bubagra bai tong sinai. Hwnkhe oboni bagwino ang o media ni through tei kaisa kok koinani muchungo chini buma jati bwrwi rok. Bwrwi rok kaisa songsar, kaisa buma, bihik, bwsa, bahanok wngwi se nukhungno chalogwi tongwi mano. Hwnkhe o somajno bo chwng chini Tipra somajno bo chwng kaham khe chalok twlang manani bwrwini thani khomota tongna joto bwrwini thani no hwnwi ang uansugo. Obono twi no ang chini bwrwi rokno koina muchungo para tongnai wngdi, sohoro tongnai wngdi, bwrwi rok socheton wngwi kaham uansugwi teisa bwskango agugwi chini dophano bwskango mwthangwi twlangnani bagwi agugwi phaidi hwnwi ang joto bwrwino koina muchungo. Aswk nani. Acha, age rok le norok kunu politics leader rok bai kwrwngjak tong, kunu politics rok bai? Ehe, ang kunu politics bai kwrwngjak. Nwng ya mane norok bumani bodol se? Ani bumani bodol, ang to tini kwtal bodol khao, hai phano ang sai miya je ani bodolni borok rok bo ang haino kwtal wngna hwnwi tongo. Kintu chwng tini kwtal no buma bodol hwnwi actually ekdom pure chwng kwthar wngwi tini buma bodol hwnwi tini Shivaratri ni din. Chwng ekdom din kaham nai no chwng tini bubagrano chwng join khlai phaio. Chwng bubagrano hamjakmani bagwi tini Shiv hai kheno kaham kwchwng kwthar wngwi chini bubagra ayuk logwi tongthung hwnwi chwng phaio tini malaino. Tini no buma bodol. Tini puila chwng buma bodol. Khamani. Khamani bodol chwng tini. Achaimani sal hwnwi mankha kok khe buma bodol ni. Aswk no. Buma bodol no kuno president secretary? President chwng secretary khe Maharaj tongwi hwnwi ang bisas khe Maharaj no, tini Maharaj mane oro present bo kwrwi phano, mane chini o kono nugwi nai bo nijeno decision khlaiwi sabono tamo chongnai bo chongwi rithu, mane Maharaj ni bodolo se chwng phaimani, bono hamjagwi phaimani, mane Maharaj no chwngno je bo daityo tongnai, bo daityo to Maharaj ni daityo, karon bo kaisa bubagra, bo chwngno bono chwngno chongwi rithu ang koinai. Tini je buma bodol jora phaiwi Tipra Motha join khlaimani bagwi borokno puilano hambai. Tamni hinkhe kai chwng jotono saimano, o Tipra Motha o je bwskangni je choba, je chini ADC chongmari o bwrwi rokno borom rijakha, bubagra uansugwino bwrwi rokno bo chwng borom riwino candidate rikha. Hinkhe kai oboni bagwi sudu aguli simiya, kami amchaini bwrwi rokbo bibinno jaga ang thangwi nukha, borok bo khatungjak. Hinkhe tei kaisa kok wngkha, tini je oro join khlai phainai rokno nugwi ang belai kheno khatungkha, tamni hinkhe borok je dress kanwi phaikha, omo wngkha chini identity. Hinkhe Tiprasa rokni identity tabuk porjonto chwng sanani thangkha khai bwrwi rokno twi tongkho. O chini je dress, omono chini identity hinwi chwng sinijago, o kanwa chumma baino chwng sinijago. Hinkhe aboni bagwi je tabukni je chwng thangnani, je mwthangjaknani je chobabo, o buma song jara nogo tongnai bwsa bwtwi paileni jora phano borok kisisa somoi borok motha cholaiwi tini chini bubagrano chubanani hinwi ba bubagra bai bini logi tongnani hinwi chobani logi wngnani bagwi borok je phaimani aboni bagwi paiphlaiya hambai ma rwo borokno. Hambai jotono. Thank you, belai khe hambai.